Country people, na wa o, make una come see matter. Ewe. So you mean say this one na im be the plan? Hey, my country people. Ewe. Now Yul Edochie wan use strategy. No wonder. My people, my people. If something just dey reach our cabal like this o. Say, see wetin dem dey plan wey make Pete Edochie say they want to go to Lagos to go and beg May with Yul Edochie. Hey, wey my people. Right now, Lincoln don finally explain to May. Say, see the reason they want to come o. My people, this one make me open mouth. I no fit close am. When I hear the reason why they want to go and meet May. Right now, Yul dey for a very big wahala. How many of una remember yesterday when I talk am say na 3 days they give Yul make e take go bring Kambili Nachukwu cloth, the one wey Kambili use to take slump. They said they needed it. 3 days don pass o. Na im make am Lincoln Edochie reveal a very powerful thing to May Edochie wey shock everybody wey hear the news. My people, no be small thing. When I see this thing for media, I say, "Jesus Christ." So you mean say if Lincoln no reveal this thing now, May go open door o, make Pete come. But we never still know wetin May don talk now. But I wan give una the gist as e take happen. Before I go give una this update, I wan welcome my amazing people. Hello everybody, welcome back to Patience Blog. My ogbonge people, I welcome una o. In case you never subscribe to Patience Blogs Official, don't forget to hit that subscribe button. Turn on notification bell in order to be notified anytime I drop a new update. My country people, things dey happen for this life. I want to say a very big thank you to my old and new subscribers. Thank you all so much. And to my members, I appreciate you. God bless you all real good. Country people o, this world, they say e wicked o, and na truth. Lincoln Edochie and Madam Josephine Edochie. Una see the news wey I bring come for una say Yul come go meet him brother, come go dey follow him brother fight. Because say the brother dey for Enugu. That one, see the plans. Before I go give una the gist, make I explain some certain things to una, make una need to know. Before una go come understand the thing wey be say Pete Edochie and Yul dey plan before. Jesus Christ. My people, my people, una remember say Mama Josephine, wey be the mother of Yul Edochie and the Lincoln, the wife of Pete Edochie, talk am say he don comot go back to him father house because of the impunity wey she hear say him pikin and the papa join. Yul use him mouth confess 2 days, when 2 days was only remaining for Yul to bring that Kambili Chukwu cloth come. My country people, na him make am Yul confess to the mama say May Edochie no allow make him collect the cloth. According to the plans of Yul, Judy and Pete Edochie. My country people, na for media we for see this thing o, na make I dey bring am come for una. According to wetin dey for media. So my ogbonge people, they say wey as Yul reach there, Yul make sure say Yul no go anywhere close to Kambili room. May was very vigilant and come dey follow am. Wey online in-laws come talk am say, "Ah ah, why May go even allow make Yul Edochie come in place sef?" After online in-laws don talk all those things, before you know, May come send message tell Yul say make e stop to dey come near her house. Say because she no trust anybody when it comes to the remaining children. She want to protect her children from every evil. Because like this, na because of say she dey progress, na im make dem come take her pikin out of jealousy. My people, my people, no be here I come dey see am for the media side say dem say Pete Edochie don plan with Yul and some other persons. When I go drop that one update very, very soon, they wan go meet May for Lagos. This one na one of the persons wey don already tell May say, e don already tell Yul say make Yul no dey come near am. He publicly remove himself from Yul Edochie o. I go bring that one update after this one. My people, say they wan go May house. As Lincoln Edochie come dey Enugu yesterday, where Yul come go dey fight am, because Yul already know that Lincoln will reveal all those secrets to May before they go even see head take come to Lagos. Una know say na flight na im most of our actors dey use now. None of them dey go through land again. My people, na im Lincoln come get the information through her mother, through him mother, him mother. The mama come tell Lincoln say, "I am not going to participate in that very visit with May, because the reason of that visit is evil." Ah, ah. Na im Lincoln ask mama say, "What do you mean by the visit is evil?" Shey my papa say he wan go beg May Edochie. They wan go beg am. Na im she come explain o to Lincoln say no be say they wan go beg am. They wan tell am make she give them the cloth wey im be say she dey hide ever since, wey Kambili wear. And they go tell am say everything go dey fine the moment she give them that cloth. And if you look, na that son belongs to them, the Kambili Chukwu. It belongs to the Edochies. That is why they were the one that laid the boy to rest. My people, they say they wan go meet May. Make May give them or show them where the cloth dey. Because like this now, Yul life dey at stake. Say if Yul no bring that cloth, say a very big thing dey come happen to Yul Edochie. My people, when I dey hear this thing for the media there, I dey hear when the woman dey talk am. Fear enter me o. I now said that, why is it that when these people say they want to beg or they want to come, it is always for their own selfish interest? Why? My people, my people, as Lincoln Edochie hear the news, say, see wetin they say they want make May do. That is the reason why our Pete Edochie dey follow Yul and some persons dey go Lagos, go tell May make she give them the cloth, because right now Yul don come try, e no fit get am. So now these persons wan follow Yul go there. And this one be say they are going to tell her that it is because of their tradition, and Yul must bring the cloth because na the pikin be the heir for Yul. Not knowing say this thing na because of the movement wey dem go join o. My people, my people. As the mama of Lincoln and Yul dey tell Lincoln, na im make Lincoln suffer carry phone call May. E come tell May say, "Be careful o. See wetin these people say they wan do o. No allow make dem come your house. I know say you be woman wey get respect for your husband people, but remember, these people, they no dey see you the way you dey see them. Because I wish say my father dey see you the way they dey see themselves, my father for no join Judy Austin to dey drag you here and there." My country people, I come dey wonder say this Lincoln Edochie, he is truly a man, a good man. If not, he for no even tell May, because the way wey the rest people dey see May for this family, dem dey see am like stranger. Yes, the reason why I say that they see am like stranger is because How can a woman who came to marry in your family in her own tender age, she came, she was a virgin. She has always respected and honored you all. She is a quiet and industrious woman. All of a sudden, Agarancha come. Una throw away the woman for one corner. Una begin dey do una thing dey go. It is not right. Now, wey the woman come lose her son, una dey come still allow dey drag am. Even Pete believed in what Juju Austin cooked up to tell you that is working against you now. Now they come dey look for how they want to take come collect the pikin. Ah, na wow. My people, I see am for the media side now, say make I bring am come for una. And I'm very, very happy say Lincoln Edochie always stand beside May. Both the mother, although she doesn't talk too much, but at least in this very impunity, she says she would not involve herself on it. She will not, if she want to go visit May, it will be in a very normal one, not because of this type of things that the papa said that they want to go get from May Edochie. I just pray God protect this woman, because May has seen a lot, and I just pray that this whole thing will come to an end. Because you see the plan of this man, Yul Edochie. I wish the father doesn't support him. I don't think this thing would have extended to the way it is right now. I wish the father was standing for the son, as in for the wife also, and called a spade a spade. This little boy called Kamilichukwu would have been alive today. Well, I thank God, say God dey expose them. Juju Austin, the husband Baba, the husband snatchy snatchy, the desperado woman from Umuoji. I am happy that God is beginning to expose you. Una no go fit ever, ever come near May. May is not the reason why they cancel your endorsement. Now, because of your bad character, now things are beginning to crumble for you. So, because say that 3 days is over now, they want to come and beg and ask May to give them what? My people, when I see this thing for media now, say no, I must bring it for you all to listen and drop your opinions. Tell me what you think. Make una dey share this video. I don't want make it long pass this one because I dey bring another person wey be say him too wan follow them be go do this thing. Hey, now wow. Like and share. Subscribe if you haven't. I am Patience Blogs Official on YouTube. I'll catch you guys in my next one. Una bye bye yo. Make una dey follow my page, oh, Patience Blog TV. Bye bye.